Shirley 'di'n enw i. Dyma Shirley. Shirley Bassey. Dod o Gaerdydd yn wreiddiol, a rwan yn seren fyd enwog dros y byd i gyd am ei llais anhygoel. Ond mae stori Shirley yn ddiddorol. A wedyn, fi ydi Bethan Gwanas sydd wedi sgwennu'r stori, a Hannah Harris sydd wedi gwneud y lluniau. Drychwch, lluniau bendigedig, llygid mawr, lluniau fel hyn, bywiog, lliwgar, da. Wedyn, pan nath Llyfrau Broga, nhw sydd wedi gwneud y llyfr, ofyn fysa gen i ddiddordeb mewn sgwennu llyfr am Shirley Bassey. Os gwelwch yn dda, achos dwi'n ffan o Shirley. Ac ro'n i yng Nghwpan Rygbi'r Byd pan oedd hi'n canu yn y ffrog yma. Felly, fysa chi'n licio clywed peth o'r stori? Iawn. Roedd teulu Shirley Bassey yn fawr ac yn dlawd. Hi oedd yr ienga o saith o blant ac roedd hi'n gorfod gwisgo hen ddillad ei chwiorydd hŷn o hyd. Roeddwn nhw'n byw yn ardal Tiger Bay, wrth y dociau yng Nghaerdydd, lle bywiog gyda phobl o bedwar ban byd yn byw yno. Morwr oedd tad Shirley, o'r Llewyn Affrica. Dyna fo. Roedd ei mam wedi symud i Tiger Bay i osgoi pobl oedd yn edrych lawr i trwynau ar ei phlant oherwydd lliw eu croen. Doedden nhw ddim yn wyn fel hi. Trist. Byddai rhieni Shirley wrth eu boddau yn cynnal partïon yn y tŷ. Felly clywodd y Shirley fach lawer o fiwsig gwahanol o calypso i jazz. Dechreuodd ganu pan oedd hi'n dair oed, a chael tair ceiniog bob tro fyddai'n canu mewn parti. Ond roedd hi mor swil, roedd hi'n mynnu canu o dan y bwrdd. Oh, doedd Shirley ddim yn hoffi'r ysgol. Roedd ei llais hi'n rhy gryf i'r côr, a'r athro yn gofyn iddi gamu nôl ac yn ôl ac yn ôl nes roedd hi yn y goridor. Un diwrnod, cafodd neges yn ei gwahodd i Lundain. Wei! Roedd dyn pwysig wedi clywed amdani ac eisiau gwrando arni'n canu. Doedd y dyn ddim yn disgwyl llawer. Roedd hi'n gwisgo hen bâr o jeans a siwmper fudr, fel fi. Ond pan ddechreuodd Shirley ganu, aeth iasau lawr cefn y dyn ac mi oedd o'n gwybod y byddai Shirley yn seren. Ta-da! A dyna ni. Shirley. Gobeithio newch chi fwynhau. Nes i.